Üf ya, her gün başka yere uçuyoruz. Yoruldum artık ya, birazcık şurada kaptanı bekleyeyim bari. Acaba bugün hangi ülkeye uçacağız? Hadi gel bakalım. Hadi yine nereye uçuyorsun? Ay, uçtum. Yine nereye uçuyorsunuz? Bugün farklı bir ülkeden yolcular alacak. Yani buradaki gibi olmayacak. Nişli'nin ülkesi. Vay, yeni bir macera ha? Ben varım. Zaten burada oturup onları karşılayacaksın. Buraya beklemeye gelecekler. Ay, beklemeye gelecekler. Sen de benimle gel, onların yerine gidelim bari. Tamam ya, geliyorum. Allah Allah, gidin. Abla, benim eve gitmem lazım. Seninle gelmem annem izin vermiyor. Hadi bay bay. Git kardeşim sen. Sen de birazdan gel ha. Üf, tamam be, geliyorum. Bir bölümümü de koydum. Bari gideyim. Hemen yerime geçeyim. Beni bekleseydim bari kaptan ya. Doğru, benim burada şeyleri karşılamam gerekiyor. Oh be, geçtim yerime de. Acaba yolcular ne zaman gelirler? Doğru, biz daha oraya gitmedik. Hadi gelsene, bu kız burada mı karşılayacağını sanıyor ya. Allah Allah, bizim ülkemize onlar nasıl gelecek, yürüyerek mi? Gelsene hostes. Ya ben karşılamayacak mıyım insanları? Ya biz onların ülkesine gitmedik, onlar bu ülke yürüyerek mi gelecekler? Allah Allah, gel içeri ya. Doğru, pardon, şuraya oturayım ben. Oturdum kaptan, gidebiliriz. Hadi kızım gel. Uçağı bekleyeceğiz burada. Şuraya da çantamı koyayım. Birileri gelirse kaldırırım. Yardım anne. Şuraya. Ben çantamı giydim anne. Oradan kalkacaksın, biliyorsun değil mi? Ya. Kızım, anlayacaksın sonra benim dediğimi. Hadi dede, sen de gel. Geliyorum kızım. İstersen siz buraya geçin. Gel kızım, kalk. Korkmayacağım. Gel. Bari şuraya geçeyim. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Hadi siz de gelin. Siz tek başınıza mı bineceksiniz uçağa? Evet, annem izin verdi. Biz üçümüz kucak bineceğiz. Tamam. Abla, hadi gel sen de. Kuzenimi de getir. Geldim kardeşim. Sizin aranızda kaç yaş fark var ki? O 3 yaşında, ben 5 yaşındayım. Vay, hiç belli olmuyor. Kardeşim çekilirsen. Tamam. Hadi sen de gelsene. Bunny. Geldim ya. Çatlamayın. Burası da ne kadar kalabalıkmış. Evet, bence de. Uçak mı geliyor? Evet, doğru söyledin. Uçak geliyor. Yuppi. Beni unuttun galiba anne. Oraya girme diyen bendim değil mi? Hadi kalk, yolculara şey yap. Tamam, onu da ben yapayım ya. Şunu bir açmadın ki. Açıyorum kapıları hadi. Yahu, karşılama işi niye bende? Ben hostesim, yemek dağıtacağım. Niye karşılıyorum insanları? Yani Minişli de. Allah Allah, hiç anlamadım. Zaten Minişlerin neye benzediğini bile bilmiyorum. Kimler, neyler, nasıllar. Hadi gel kızım, gidiyoruz. Ne oldu? Uçak geldi dede. Pardon evladım, seni de biraz düşürdüm ama. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş buldum. Burada kızım var bu arada. Onu beleşten geçerin diye yaptığım yok, yani kendi isteğiyle geçti. Tamam, geçebilirsiniz, buyurun. Kızım, çıkar mısın?
Uf, tamam çıktım. Aa, çıktım ya. Allah Allah. Ben çok meraklıydım. Ah kızım. Ben bunu alayım değil mi? Bagajı açar mısın kaptan? Açtım. Oh, koydum. Buyurun geçin. Hadi kızım. Ben şuraya geçeceğim. Burası çocukların yeri ama anne. Orada görmedin mi? Bizim gibi uçakta bekleyenler vardı. O yüzden buraya geçiyorum. Tamam. Şuraya geçeyim ben. Ay, sonunda durabildim. Diğerleri de gelsin de hemen diyecek. Hadi dede bizde sıra. Biz mi sona kaldık ya? Zaten gözükmüyoruz, o kadar küçük ki. Pofuduk iyi misin? İyi değilim. Upsi. Merhaba. Merhaba evladım. Hadi biz geçelim. Hadi. Bu nasıl uçak? Kesin Allah Allah. En güzelini, en pahalısını seçtim. Ama bu çok küçük. Dede sen de bir şeyle yetin ya. İyi tamam. İlk kaldık galiba. Hadi gelin gidelim. Evet. Ya abla beni düşünme artık. Yok bir şey, sen gel hadi. Ne oldu ya? Merhaba çocuklar. Sizin anneniz babanız yok mu? Tek mi geleceksiniz? Evet abla. Annemiz bize izin verdi. Geçebilir miyiz? Bir geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. Vay benim sen ne kadar değişik. Yohanlar ama kıyafet giymiyorlar. Ayakları ve elleri yüzeyinde yürüyorlar. Ne kadar garipler. Neyse ben bunu şey yapmayacağım. Herkes hazır mı? Hazırız. Tamam kalkıyoruz. Evet sayın yolcularımız. Şu anda kalkmış bulunmaktayız. Birazdan yemek servisi yapılacaktır. Kızım kalkmış mıyız? Kalktık dedi kalktık. Öyle gerçekten mi ya? Of, yemek servisi ne zaman yapılacak? Duymadın mı o sesi? Birazdan yapılacak diyor. Tamam teşekkür ederim. Sorun değil. Yemek servisimiz başlamıştır. İlk senden başlayalım. Çok iyi, ben çok iyi. Ne istersin acaba? Ben havuç alabilir miyim? Tabii ki de hemen geliyor. Buyurun. Havucumuz. Ay bu da benim kadar vallahi. Yolculuk boyu yerim ben bunu. Bana kime geliyor sıra? Evet sana geliyor. Evet küçük hanım sen ne isterdin? Ben süt istiyorum. Süt var mı ki? Kaptan süt var mı? Var. Tamam hemen geliyor. Bu ne, kutulu süt varmış, bunu da içerisinde artık. Allah. Oha bu benden büyük. Bize niye hep büyük şeyler geliyor? Acaba biz mi küçüğüz ya? Olabilir, kim bilir. Üf, açlıktan öleceğim. Bana ne zaman gelecek? Evet küçük hanım sıra sizde. Ne istersiniz? Çok iyi, sıra bana geldi. Karpuz var mı? Evet, tabii ki de vardır diye düşünüyorum. Hemen evet, garip bir şekilde varmış. Buyurun karpuzunuz. Siz de yersiniz. Bana benim kadar geldi. Üf, neden bu kadar şanssızım? Benim kadar geldi derken yani küçük geldi. Üf, geldiğinde büyük gelmiş, kocaman. Yanlışlıkla benim kadar demişim. Evet hanımefendi sıra sizde. Ne istersiniz acaba? Ben mi? Çocuğumla beraber yiyeceğim. O yüzden bir patlamış mısır olur. Buyurun patlamış mısırınız. Teşekkür ederim. Ya anne niye ben seçmedim? Sen patlamış mısırı seviyorsun. Niye patlamış mısır seçtin? Uf, bana sorsaydı keşke. Niye ikimiz aynı şeyden yiyoruz ki? Kızım fazladan para niye boşuna verelim? Üf anne ya. Hanımefendi siz ne istersiniz?
Ben avokado istiyorum. Tamam hemen geliyor. Buyurun avokadonuz. Şuraya koyuyorum. Afiyet olsun. Siz diyecektim. Neyse siz uyuyorsunuz. Size sonra veririm. Niye uçağın üstüne koyuyorsun? Allah Allah. Yeme. Versene şunu. Ne kadar altı düşmüş olsa bile yiyebiliyorum en azından. Evet. Uçağımız birazcık sallanabilir. Çünkü çok fazla yükseğe çıkacağız. Lütfen yolcularınız dikkatli olun. Yes, benim sanatım. Ben iyiyim mi? Ne bilirsin. Herhalde ama verirsiniz diye düşünüyorum. Günün en sevdiğim kısmı bu ya. Oh ne güzel iş bitti. Artık oturabilirim kendi o bebek koltuğumda. Sütümü içebilirim. Oh ne güzel. Biraz sallanacağız demiştim. Arkadaşlar videomuzda kusurlar varsa özür dilerim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka ne diyeceğim? Bu kadar kapatabilirsin. Tamam kapatabilir misin? Kapatayım.